ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯅꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯂꯩꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 54 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯃꯨꯛꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯑꯃꯨꯛꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯑꯃꯨꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯥꯡꯈꯠꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯤꯄꯥꯏꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯋꯥꯕꯅꯤ ꯀꯣꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯂꯥꯡꯂꯨꯆꯣ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯀꯨꯝ ꯂꯩꯅꯥ ꯅꯥꯕꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯅꯍꯥꯔꯤ ꯏꯔꯨꯒꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯨꯊꯣꯛꯂꯨꯆꯣ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯏ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯣꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯅꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯊꯣꯛꯎ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯨꯔꯦ ꯀꯞꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯀꯞꯍꯩꯗꯦꯁꯤ ꯅꯁꯥ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯦ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯏꯍꯧꯔꯕꯗꯤ ꯑꯅꯥꯕꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯁꯦꯃ ꯅꯁꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯕꯨꯛ ꯄꯦꯅ ꯆꯥꯁꯤ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯏꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯀꯟꯕ ꯏꯆꯥꯎ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯀꯞꯂꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯞꯄ ꯎꯔꯒ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯉꯝꯗꯦ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯄꯦꯅ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯄꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ ꯐꯝꯃꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯗꯤ ꯂꯩꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯁꯥꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯅꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯃꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯝ ꯁꯦꯟꯅꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯆꯥꯁꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯂꯣꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯞꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯊꯣꯡꯒꯥꯔꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯈꯪꯍꯦꯟ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯞꯆꯔꯦ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗꯅꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯂꯦꯞ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯠꯇꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯣ ꯅꯁꯥꯕꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯔꯦꯜ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯅꯁꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯈꯔꯥꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯋꯥꯡꯃꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯅ ꯏꯆꯥ ꯏꯃꯣꯝ ꯁꯔꯩꯍꯟ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯃ ꯂꯩꯇꯦꯗꯣ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒ ꯂꯩꯍꯧꯒꯅꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯔꯦꯜ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯂꯥꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯅꯧ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯁꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯨꯕꯤꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯂꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯅꯣꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯂꯥꯎꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ
ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡꯅꯤꯟ ꯅꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯇꯥꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯇꯧꯔꯛꯄꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯇꯣꯏꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯖꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯊꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥ? ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯇꯨ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯈꯟꯗꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯔꯥ? ꯁꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯎꯕ ꯈꯣꯡꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ꯫ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯕꯨ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ? ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡ ꯏꯈꯥ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯡꯍꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤꯒꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯩ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯊꯠ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯏ꯫ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯁꯥ ꯅꯅꯤꯡ ꯇꯝꯍꯧꯔꯣ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯊꯣꯏꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯜꯂꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯄꯥ ꯌꯥꯏꯃ ꯃꯆꯥ ꯁꯥ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯕ? ꯆꯠꯂꯨ, ꯅꯊꯋꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯨ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈꯣ꯫ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯁꯤꯒꯗꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯟꯕ ꯀꯁꯨ ꯁꯥꯏ? ꯅꯣꯛꯄꯨ ꯅꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯋꯥꯏ ꯅꯃꯤ ꯃꯤꯀꯧ ꯊꯒꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯂꯨ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯁꯤꯡꯕꯨꯜ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯣ꯫ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯁꯖꯤꯛ ꯃꯁꯣꯡ ꯀꯥꯔꯛꯂꯅꯤ꯫ ꯊꯤꯟꯊꯔꯒꯨꯝꯁꯤ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯇꯥꯜꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯣꯟꯊꯝ ꯑꯃꯇꯪꯗ ꯍꯧꯅ ꯄꯨꯂꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯊꯋꯥꯏ ꯅꯃꯤ ꯃꯥꯡꯖꯔꯣ, ꯅꯊꯋꯥꯏ ꯅꯃꯤ ꯃꯥꯡꯖꯔꯣ, ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯁꯦꯠꯅꯔꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯂꯣ ꯁ꯭ꯋꯥ꯫ ꯁꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯂꯪꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯖꯩ꯫ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯤ ꯁꯤꯟꯊꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩ ꯁꯤꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕꯗꯨ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯖꯔꯛꯄ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯜꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯝꯅꯨꯡ ꯁꯋꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯅꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯔꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯅꯧ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯁꯥꯅꯧ, ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯣ꯫ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯅ, ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯑꯩ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯁꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯟꯕ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯁꯥꯏꯖꯤꯟ ꯁꯌꯥ ꯂꯤꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯈꯣꯟꯅꯧꯕꯤ ꯆꯦꯛꯂꯥꯁꯤꯡꯅ ꯐꯩꯔꯥꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯧ ꯄꯣꯡꯅ ꯈꯣꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯗꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯏ, ꯏꯃꯥ, ꯊꯣꯡꯅꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯗꯤ ꯇꯔꯦꯠ ꯁꯟꯖꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ? ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯨ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯣ
Mapal thoktuna masin mayadu sengdoklu. Aduga mamagi manakta amuk sangai. Mompak makhasida. Hek imana taret senja thamban. Lairibra yengi. Matayda long na tumlibi mamagi masadubu. Hagsik insingi haidana. Hazik masileng lubada. Mamagi haksangado. Thok siap tharakduna. Phamangadu dam launa tar. Thado ima thamoyedo pakami. Mamabu kausay. Ima, si hawalo. Karino ima na tawram libasibo. Ima, hawalo. Mamagi mihul lado paido na yeng lubadi. Mihul kongse lado sak leplam. Kangli mama se siri haiba. Teng tharai. Hoy ma, nasabo thadok na lamlen kaida salabano. Iyeng ti kan bakegeda namugi kana laite kangliban hatra. Namumbuk kana da sinabiramge. Tadoigi kairaba tamoigi kolaududa. Yumlon nariba singado taraduna mahay sangare. Bawado sandokiduna. Gege laikayado sintong nari. Sintong na tanar. Miyamadu lakduna. Kumam sumangda tilleri. Tadoy kapalaw henman kibana. Masado leptagri. Nupa ahal kara tauraga. Asibahak sangadubo. Siday tamna puturai. Mane mabog singaduna makukta. Ising hayduna tadoyado. Laikat nari. Matanga sida. Tadoy gi luna tinazabi. Toybiyado. Lakiri. Mahang laktabagi maram. Mahagado. Koraw numit sengbum humni marine suri. Yamna kanna naduna famungdagi hagot kangkat pangamdaga. Ngayhak laikat naraba matung thado yado wakhal tarak pugum tapay. Mayamna ikoy na fami. Thado yado mayamna koy na famli badubu yenglaga hayri. Hini boxing kaidaw ba yawrabagi. Nakoy na mafam sida pun na famli basibo. Mayamdo tadoy na hayrak libo wafam masida. Pungan. Tadoy mamit aduna. Ako ay badudu amuk kwa yeng nun hayrak. Ay na layri basibo kaday na no. Nakoy na aybo fado na tamba natra. Aybo tadok piyo. Yumda imado nado na famong dayata hori. Masa aybo kaudo na layram gani. Ay imagi nakasalagi. Asiya hayraga tadoydo phug hawal naga sen thokigeta. Mayamduna tadoyadu fara. Mayamaduna hayni. Oh. Laibak tida ko isa nang se. Mama kaina may sana. Wakhal tadrabi angaw bi haybado oira mali. Tadoy na sen thokinabakan na hotnay. Mayamaduna kan na fay. Kona thangda tadoy masado. Sara thakna lakpagi. Waba henmaladuna. Laymay thakaduda. Padrak taki. Haugsiki oiba wari paringdani. Tonjaugi asiba haksangaduna onkiba hiyang athawbaduna. Ahing kodingda lambi lamkhangda satpa. Miyoy singbu tengna bahatpa sum henglay. Nomagi namitni. Yang athawbado ngasidi wapal paring amada lumduna laik. Toybi hoygi mayungi wapal paring madu. Toybi yado numidangi sak ado kanna thong. Kuzam konado paiduna maning thong adomda haidogugi haiduna thok. Makul aduna kanna kuzam kolado wapal adomda haijin kib. Lumduna layba hiyang athawbado. Kuzam aduna masyado tenglak sogakpada ngarang namgani. Konjelado toybi na taro. Mamit aduna munna yenglubada. Wapal marak aduda. Mushin muwa shakta mama leptuna layribado. Mamit tuna ururi. Toybi yado kangpre kangna lawi. Toybi na lawbadu tabada. Manam mata thot ado yamungdagi senthori. Lumduna layriba hiyang athawbado. Mafamdudagi thuna senthokri. Kaidawragi bema. Nangna lawribadubo.
다토나 토이비기 마샤도 난비 토이비나 바깥나 마쿨아드나 와팔라돔다 티 다토나 마이카이 아두디 아두부 가나슈 레이버 우드리 반타두나 레이버 까나르로이 칸 토이비고 샤우두나 이몽도 부실리 마시기 마뚱다이리 토이비야도 아나부 오이르키리 노마 노마기 아나부도 아숨아숨 헨젤라키 토이비 얌나 깐나 나이 마땅 마시든 마타 타도이기 마마 까복 라이나 시키바도 깐나 나바시나 마람 오이레가 토이비 마팜 마시라 셋방감 키다바 아쇼음드나 싱리엠 바디 타도이기 마마 라이키다바기 파워도 가리슈 따바나띠 타와 인캉 쇼드를 라이세 나한 타도이가 우나키바드다 마학나 사요라마기 마뚱다 마팜 마두다 락두는 나이라모 마두다 빡한기 하이나 똥인기 하이람 키바도 마학이 와칼라두다 닝싱두는 마땅 마두 마학나 나이리바 고이드레 누밋 홈니 목다 나이 와라바 수와나 싱레마도 아와바 칸 누미당아마니 싱레마도 우론우론 뚱루라바 샥헨비 누자마 칸나 강복 아두기 아왕다 하오리바 파멜 아두기 마콩다 힉나 깝두나 땡타레이 타이방 락다 틸링에 마tam다 닝오 타모이나 야암나 농시자키바 미삭 아두니나 학세 나하우티 타이방 마복다 아목복라리 아두보 아이디 미람 라이람 렌 아니기 마락시다 미랑 발금 거이파이 파이두나 라이리 아이기 아와바시 낭디 강람로이고 아두부 빠무바 낭부 아이기 오이라바디 아이기 아와바 카리수 라이라로이 아이나디 타이방락다 아목틴바디 오이톡라로이 아두부 낭기 타와에두부 라우레 하이라가 아이가 뿐날라이미 나라바디 야간 낭기 타와이부 라우라게고 아이부 와라우가노 타와이 미렐 오이나 농시 반통나시 아쉬움나 놈이 시력이 하우드나 타와야마 강나 싱리야마나 라이리바 꼬이바드다 샤톡바 호라키 돈자오기 마사 렘자 파타바 마한 마바기 마군 짭짜는 헷 한질하오 아동아이 강자 이봉다 이까이 비록 공키바드기 이까이바도 마사드다 nga시수 꼭지 싱리야마도 라만 굼게 하이드나 막히아 식두나 강키바드 낭보 핫라가 렘자이 이까이바시 꼭보이 ngasidagi 낭보 핫나바 타와이 미부 타진두나 아키바 삐바 하오라가다만 마뿜나 라만 굼방 암드라바수 마식 마야레 야이두나 낭보 핫기도 가얌 꼬이나 나쁜 시야도 힝박에 하이바도 이행바 따리가나 노밋 아시기 놈이당다 렘자도 마카 빵바들 라이바 동안 바카두다 짱두나 라이 쿠름바 하오기 아동아이 마파나 라이링아이 마파나 샤느람바 타와야 마카클라이 타와야도기 마파aldagi 돈자우나 파타바 라이싱 샤나바다 쿠망 쏙신 바시 마탐 샤나 마파 돈자우나 타와야도 로신누나 담키반 마파기 하이나 똥인 누밋 아시다 아힝 아시다 타와야도부 아무 나호나나 야카이 한기 밑망아두다 타와야도 따랑따랑 독라이 나한 마카이 남친 누나 라이루라바 똥다 ngasi amuk taibang da faurak pasida 타와야도 얌나 하라우샤 렘자나 타와야도 부행 아숨나 하이리 반타우기 릭람금 마샤아이나 술 릭람 마두기 하이나 뚱 있는나바 호나자리 타우랑리바니 마시르 타와이낭 나에기 마땡 빵바타 또 예ngo 람렌 콰이렌 딱 담나 셀로 마팜 아두기 람항아마다 yumdompok ama layramgani yumdompok aduda layramba mitchakpom mannangna loina makhatgadaba madudada lemja aigi thamoi se pengadaba asumna yawa kaya paumelaga thawayedu thuna yangna nungsitti mamang thaduna khoiren tak tamna sati ngayhaki matungda lemja do sor sangna hondoi 아두가 아묵 타모이다 맘이 다키바 누샤드부 닝싱이 하다 농시베이니 마샤오 낭기 타와이 미부 아이나 거욱신 누나 담라바니
ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯁꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯃꯐꯝ ꯀꯩꯗꯁꯨ ꯆꯦꯟꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯅꯥꯈꯣꯡꯅ ꯊꯣꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯒꯦꯀꯣ ꯑꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯇꯥꯏꯑꯣꯟꯅꯔꯤ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥꯗꯨ ꯏꯐꯥ ꯐꯥ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯣꯠꯂꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯔꯣ ꯈꯣꯔꯣ ꯍꯣꯠꯇꯠꯄꯒꯤ ꯗꯥꯛꯐꯝ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯨꯐꯛ ꯇꯨꯐꯥꯏ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯉꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯁꯣꯏꯔꯣꯟ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯣꯏꯔꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯀꯞꯅꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯈꯟꯅꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯑꯅꯥꯕꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯁꯤ ꯈꯟꯅꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕꯤ ꯃꯅꯦꯅ ꯉꯥꯡꯀꯂꯋꯥꯏ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯈꯣꯔꯝꯕꯗ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯄ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯝꯂꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯀꯔꯝꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯨꯃꯥꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯤꯗꯥ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯐꯝꯊꯍꯜꯂꯤ ꯃꯅꯦꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯕꯨ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯌꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯃꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯕꯨ ꯐꯅꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯦꯡꯒꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ 이비의 시기 미홀 공제하시 아묵디 미홀 공제라두나 아나버기 라용시 소이드나 강멍한발 마이바 똥뽕나 타도이기 막후당아두다 바이카뚜나 미홀 공제라도 막훗라두나 남두니 바카나 하이리 이비의 시기 타와이미 야시리 가나곰바 아마나 가옥톡두나 남신두나 탐크레두나 가람노 떠우리바 시리 ꯀꯂꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯌꯦꯡꯊꯤ ꯀꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤ ꯊꯨꯅ ꯃꯤꯀꯧ ꯊꯒꯧꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯃꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯉꯩ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯁꯤꯀꯣ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯀꯧꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯟꯅꯕ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯖꯕ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯟꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯟꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯁꯤꯗꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯧꯁꯤꯟꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯗꯅ ꯐꯒꯗꯕꯗꯨ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯕꯨ ꯐꯅꯕ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯋꯥꯃꯜ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯀꯠꯆꯒꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯔꯝꯒꯗꯕ ꯑꯔꯨꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯊꯥꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯐꯝꯊꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯅ ꯐꯔꯒꯅꯤ ꯁꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯟꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤ ꯂꯥꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯀꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯒꯦꯀꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯆꯥ ꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯐꯅꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯤꯒꯅꯤ ꯅꯪ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯥ ꯊꯛꯇ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯁꯤꯟꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯥꯀꯜꯗꯅ ꯃꯅꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯒꯦ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯎꯏꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯗꯅ ꯏꯁꯤꯈꯩ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ
타도이도 맘이 마나싹 융칼라이 맘이 아도 꼬로꼬로 어떠나 마욤 마두디 아목숨 마쿨 아두나 마삼 아파바두다 코로코로 홀 타도이 푹 하월리 아두가 마콩 아두 당두나 마쿨 아두나 통빡 아두 항독 마발랑다 토크 샷 톡라가 다리 아두다기 꼼탁 수망 아두다 ngehak leplamlaga wakal soiribi 타도이도 마용기 통갈 아두다 토크리 하욱식디 카라이 통갈 왕말 란다나 하우라이 마카 빵나 숨드링나 셋크리 당징 라이골다 ngan thoiba singu 당징 라이마루 깨게 꼭바가 샤레 나마디 마샤나 와톤 미야양 라이마 pan thoibi 아시야 상 팟비 마코이 아니야도 따이방기 꼼하이부 영람바데기 우르키 깨게 하우라이 양다우다 와칼 소이르비 양아우비 샤라이 만주나라비 셰띠 마샴마나 이파 파비 아마카 ngauna 파이네 샷이바다 그리노 따이방 마시도 오이바시리 당신 아이나 타바 마복 랑원다 누자 오이비 낭부 앙아웅아욱 드랑 나바 샤룩디 합기데고 당신 아이나 랑오 비비 키바 이몸 샤우리바 나무니나 양다 울람비랑 ngauna 파이네 샷리바시리 마샤나와 양라이만 하동아이 싱우라이 아이코이나 따이방다 사나두나 샤라우 마라우 나두는 라이락바데기 따이방 미오이 싱나 라이기 오이바 마람 마타카야 마캉키 고나 탕답 불람바 람비 아니야두나 람카이 방나 크라바다 싱우 싱데기 라호바 라이기 라이로 싱나두부 따이방나 시진 나두나 싱우 아이코이부 따이두나 아파파탓 하박가야 따우락히바니도 대개 마사다 났다나 말레암 시다 라이리바 미봉 쿠딩 막깔락 샤우이 양티 깔리 북시얼삐 마시나 리싱 오이 nga시디 말레암 시다 팟다박가야 우라이 예งู양다 울람비 시다 샷리바 이모 마시 까나기 쿠진 타우랑는 ngauna 파이나 샷바노 마타오시 행방암드레 마항나 숨나 라이라바디 당징 아이 꿈하이 까이와 다리 마항나 와칼 소이라바디 당징 아이나 삭키바 샤리 뽐바 까이라간 감다우가니 샤노 마항나 하우라이 카나 숨팡리바 마이카이시다 샷라바디 고동 티바 낭두나 이아이비 타와이 타키바 야이 아두부 싱우와이 코이는 랑원 기바 타와이 오이비 마학디 강우 탁다본 실롬바디 야로이도 라이닝 타우나 목당 이행두나 까리나 파가니 칸비우도 라이닝 타우 라이레이마 아니도 타와이 카이노 와지아이 까람 타우시게 칸나리 따이방 오이비 마학기 야이비리 깐다바 야로이다 아잉아두다 와칼 소이리비 타도이디 마콩아두나 당오마이카이아두다 아숨 짰다나 개개 까이티알 둥오이 나리 모이랑 쿠나우 방비 싱우와니디 미빠이 티바니 야드리 마탕기 아육두다니 마네 돈비야도 하우갈락바다 예몽다 마사 타도이도 라이람드리 마실두다 까우두나 마부티리 마와 마빠우 까리수 따드리 예몽아두다 티리 yana khalukha sin mathungna thiri adu fangri mayum satna thado yado lairamdre haidna pau tamle mahai mahai thongna raktuna thado lairamdre haidna koithi thiba hongnare kulladu ayuk sida mina piksonkri kanamana torenda komduna thiri kanamana singda satna thikri kanamana yumlak lamhangda thiri numit yungba fawba 티바다 망크라비 타도이기 구동 리방남티 공굴 이람 딱람미 타도이 티바 팡드리 미야마도 뚜팍도 파이살리 가리 타우가다바노 캉드리 미와이 카라디 마미따기 마피 따두나 깍파 파우바 야옹나리 마야 마락 두다기 고나 통도바 미와 야마나 각나 아슘나 하이리 나랑도 노미야이 마따마두와이다 따우보 휘싱하도 깐나 마마이 마카 온누나 얌 하우나 공키바 마기 와이 시데기 미얌 장두나 마하가도 마카 빵나 살랑마니 싱나리
angawbini hek leifam oiba kege kaithyogi sidaida satuna thadoibu leibra yi adubu leiram wakhal waraba makhoido mayum da hanjinnakri numidang wai matam yausilakli maiba tompok ado ngarang hairam khibadugi matung inna lamlen ithing tamna kumam sagai de lai mahang laklabadudadi mayum maduda kanashu leiramti mahangna mangolduda liaptuna kauriba yum thangnaba tombina taraduna mangoladu tamna lai tada lakpirabra phidama thaduna famthali tompokna mamit aduna imung adomda yengna hairi ibema ibema dubo amukta mapada puthora uni ngasidi magi thawayedo aina kauksinbiragadab karisu tauraroise adudagidi wahai asi tabada tombi adu kappa mataudu tompokna uraduna hai ihe karisu nung sathiganunina khoiba si nangi tada amaiba ai lairiba sidi aini isabu fanaba layengadaban mabu amukta puthorau tombi adu hikna kappi phumsinduna thamba yaroidaba wafam oibana ngarang ahingda massa thoibina mafam khangduna mangkhibado amaiba mangonda pau tamduna tahalli pau adu tabada maiba tompok mathwai nungai seri kari tauksige khalli ngaihak mafam aduda lairamlaga tompok sumtringna adumak thoglai asfomna singlembadi thanakhiba numit ado hayengi numitni haibasi khallubada mathamoedu nungai seri hayengnigo 땡나시 하이나 비바다 하영시 땡나라바디 아이는 우자마기 구지행을 우빠이 라이라 강복 아시 땀나 보라가다바 아스 박항 타모시 랑떡나리 nga시디 이탁이 봄나이나 마로가야 알로락리 라잉엄드레 타모시 누미당이 싹 아두 싸톡라가 파몽 망아두다 famna nungsigi wakal kayani khaliba wakalla sibukan amuk sumai thongda mamon noi wakalla sinamaram moi hanigi lairamba wa singado pungkau kaugum taw asumna nungai ba wakal khalingai wanglen matam mado hausin khibadi khangaudri adubu mamit adu uissenna tumbadi yadre phamung mathak aduda masado yeta amu on oida amu on leiri asigumlaba asikpa lamangi asikpa mafam masida ahingi asikpadubu ngamjana tena washana malang humoibagum khangpokina wango pangna hauba pamelganu uzaw gina makhongda lemja mana yakai bikhiba thawaidu upal makhong aduda lep mamitna khangpok tamni nungsi wakhalda langdaibagum malang ipom nairi aina mangjakhiba manglana kaikhrabasu matam asuk sangna nangbu aina ngaidunu lakhibani adubu ngasidi nangbu mafam asida amuk thengnari nangbu thadokna aihak mafam kaidasu setkraro khonjela singlembana tai nongmata ahingi matamda kanamagi khonjel takhirabani ngasi khangawduna khonjel tarakpada mathamoido pakati makha tana tari thawai ngasi khangpok asigi mamangda thorak iba thawai asi kana hana yengba tai thawai mabu ihan hana hawdok hibadi maiba ton jauna matam khara sanaram laba tungda ikoidana amuk sathuk hankhibani madugi tungda masa lemjana maki aningba apamba thabak ama pangthok nabagiramakta thawai maku yakai hankhibani tonjauna masa lemjada hairok lamdaba wafam amadi madudi hayeng kona tonjau mahangna siraba tung yanga thawbu olagani karigumba mahangna hiyanga thawbu olaba matungda masani pa mahakna atopa lai amu yakai hanba saroi sanabasi yali kariguma sanarabadi yang athawdugi mahut maren sinnaduna yang athawbaduna amuk sathuplaga amaduna amuk yakai gaduri masigi wafamasi mapa tonjauna masa lemjada
hairam taklamdabana maram oirega lemza mahakti thabak adubu pangnaba haidana mapana sanaramkiba thawai adu amung yakai halluba matam asimakteda mapagi asiba haksangbu mai thakiba lairik sing adubu khomjinduna hapkiba sapu adu mathanda mai salaktuna kaikhiba hausik lairiba thawai asi kanagino haiba sini thigaduribasi adungai tonjaumi hinglingai mapalna faringaida mahaki mapudagi lairon tilon kaya tamhauki madubu sangyengbo oina tonjauna thabak amakhak pangkhibai thawai mirellamabu mai masing tauduna sumlaga yakai handuna mahaki thabak thoram kayada sejinnage sin asina wakhal oi tonjauna thawai adubu yakai hankhibai thawai adu atai kanagi sunati tamphashnagin ningamna sikhiba thawaini isam chamne hingjakhiba punsi tamphashna mahangna laisa pungkak pharakpada yamna nungsijakhiba misak ama laiki masigi tungda nongma numidang amada thawai amana tamphashnabu khagile hau masana makhanauda fauduna tinduna hatkibani yamna ningamna sikhi mahak ado ningamna sikhiba thawai adu tonjauna ihan hana yakai ruribado madugi matung ikoi koida tonjau masado singmakhibai singo thangsing amadi masano ayang leima ima mahaki misainani madu mahangna sijingaida thawai adubu amuk seksinna loisinduna thamlambani mahangna sikraba matung asidana masanupa lemjana thawai adubu amuk yakai hallari mapana onba hiyang athaubaduga thawai duga mahut marin sinnakri masin tamphasnagi wari mahangni hinglinge matamda yamna khoida jakhiba nungsi jakhiba misak adugi mapok amani singlembasi mahakti singlembasi ubada hara ubana mathoi kakhibani adubu mahangna thawai ama oina lairubana taibang amagum taloi singda sanduna laibadi yararoidu aduna thawai mirel oina lauduna malang lambi punna khongda minage khankri wakhalla sigi iroina ngasigi ahing ngasidasu thawai ado pamel ukhong aduda liaptuna liruwa singwainari makhatari nang tabu nungsiba henbana nafamda palanba ngamdabani yengu mahangna aibu hatok pikhibani ibunga nungsi lambi su satmina haudi taibang palda fangkhidrabasu malang pal sidadi aiga punna satminasi thamoigi penjadaba wakat amaga loinana tengthana oiba mikap ado singliamba khangpok nungdadi mayek sing tai khonjialdugi maikai awang lomdani haibadi khangbe mapalda lairibi nupi ado kananu haibadi ma khangningbana loi thokla siramu khal adubu madugi hek tainaba mikuptudana mapu bor singna wang adomda hauba pamel uadugi makha khara sathok siduna lairambado khangning sing ami tariba khonjelasi taibang mi kanamagidi oyaroi mafamsidadi mi pong kaya sangnabasу nati adugisu matakda hausikti ahingi matam sida taibang mi nupina lakpa haibadudi oithoklo ipu bor singna sikhibado awang asomdani aigi thamoide singnaba kaya phaurakli ai mapa thokpa yadi